บ่ท่านอนุญาตเรื่องจํานวนสวบให้บัดได้ยงกับสายระบบสาพอมีที่วิสีที่วิฮอดยูบ่าคณะเพื่อไทยที่ 31ខែតុលាឆ្នាំ 2021បាទមានការរណីបុករះចំនួន 4 តង់បាទបាទថាតើតាមបណ្ដាលផ្លូវឧកញ៉ាមករាធិរដ្ឋសង្កាត់បាទអព្រំពេញថ្មីខាងខ្សែសុខរាជធានីភ្នំពេញបាទដល់រមាក់មួយគ្រឿងបាទបុករះជាមួយនឹងរថយន្តនេះទំនើបពីរគ្រឿង ហើយនឹងរថយន្តកលេដឹកដីមួយគ្រឿងបាទរថយន្តដឹកដីមានផ្លាកលេខបាទភ្នំពេញ 3A 12 04 3បាទ 3A 12 04 ហើយចំណែករមាក់ម៉ូតូនេះបាទគឺដាច់គូតបាត់ហើយបាទដាច់គូតបាត់ហើយមានផ្លាកលេខទេបាទឥឡូវសម្រាប់កិច្ចសម្រួលចរាចរណ៍សិនបាទដើម្បីកុំឲ្យកកស្ទះរបស់បងប្អូនជាពលរដ្ឋយើងហើយរមាក់នេះបាទគឺមកបុកជាមួយនឹងរថយន្តបាទបាទបុកជាមួយហៃឡែនឌើពីរគ្រឿងនេះបាទ บ่าบ่าไฮเลนเดอร์มือเครื่องนี่มีขนาดเล็กแบบพนมปิ้งปีเบอาบ่าเก้าสิบแปดเจ็ดสิบกุดแบบปีเบอาเก้าสิบแปดเจ็ดสิบกุดบ่าคือสิบสกุลจุ่มเฮียงแต่ร้องบ่ามวยจุ่มเฮียงแต่ร้องบ่าไฮบ่าจำไงมือเครื่องนี่ก็ไฮเลนเดอร์เลยบ่าไฮเลนเดอร์มือเครื่องนี่บ่าไฮเลนเดอร์มือเครื่องนี่บ่าคือต่างเมียนพระเล็กพนมปิ้งบ่าพนมปิ้งปีเบอาสายสัมปันแปดสัมปันใบบ่า บ่าไปมาบ่าเสียตรงกันในจราจรเนี่ยคือปกติจํานวน4ต้องได้เนาะบ่าบ่าบ่าก็เอาแม่รถยนต์ค่อยคาดอย่างเช่นแกะโตนกันในจราจรข้างเลยนี่บ่าจะเคยน่ารถยนต์ค่อยคาดว่าจํานวน4เครื่องแต่น้องบ่าค่อยคาดจํานวน4เครื่องแต่น้องบ่าบ่าเอาค่อยคาดบ่เครื่องแล้วจะคาดรถยนต์มันไปไม่บ่าแล้วหลังเป็นเท่าหลังเป็นเท่าก็มีแต่ละพวกบ่ามีแต่ละพวกมันเนี่ยนะบ่าบ่าเป็นมาว่าคือมีแต่ละพวกเนี่ยบ่า บ่าแล้วหลังเป็นเท่าหลังเป็นเท่าก็มีแต่ละพวกบ่ามีแต่ละพวกมันเนี่ยบ่าหลังพวกบ่าเชื่องบ่าเชื่องบ่าไปเลยบ่าบ่าบ่าบ่าเอาล่ะเป็นละเป็นเลยเป็นเลยบ่ามาตะเป็ดตะเป็ดตรงนี้บ่าบ่าช่วยบ่าบ่ามองเนี่ยรถเป็ดมาสุดรวยบ่าเป็นมาสุดรวยบ่าแต่โตนการอะไรจะได้จองทางเลยนี่บ่าบ่าแล้วที่รถยนต์เป็ดมาสุดรวยบ่าก็คือกอดรถบุ๊กเชื่องบ่า บ่ให้ยืมมาต้นนั่นบอกครบปอนด์เป็นสบายเลยบ่สบายกับบ่บ่จ้างล้านลายเดิมไหมบ่บ่ไอ้จ้องต้องการให้บ่แต่ไม่ยืมยืมต้องการให้สบายเลยสัวมาไปฟังทางเลยสมัครใจจ้านะโอ้ไม่บ่บ่ต้องชกเพียงหรอบ่จะให้ให้ให้เดิมได้โอ้บ่อาปอนด์ซอสดิ ปีหน้าแกบอกคุณโดยบ่มโอ้หลานไปบอกโดยมาห้อยโอ้ยืนจนต้องหลานบอกคุณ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 โดย
ប្រិយមិត្តអ្នកទស្សនាទាំងឡាយចរាចរណ៍ខាងលើយើងឃើញថាការខែគឺដោយសារលំ
còn chân đắp dây mà cương mà và hai chồng ngay là thật công là mõ là cứ rồi là bốt môn tèm đó mà và thật công là mõ rồi là bốt môn tèm đó mà và được cái ai tha bố có rẻ thêm đó mà và ô vào đây là mõ mà cứ là mõ đấy mà ở bên lạ đấy và hàm mà mõ bên lạ đấy hai thật công là mõ nó tơ ba rồi chân thằng cương cho tơ ba đây hai chồng ngay rong ca khôi kha chồng luôn rồi chân bay cương và hai lần đầu bị cương rệt tơ mà cương mà rệt tơ là xa qua rong ca khôi kha mà tinh được cuối quả tơ ba tơ à lấy mà vừa rồi chân một co và bên đây rồi chân một co đấy cứ chia vào phía rồi chân đặng đây mười cương mà và cứ chia rồi chân một co và đặng đấy là biết lạ đấy và nông quanh bay a đọc pi sơn bay và nông quanh bay a đọc pi sơn bay qua cứ chia rồi chân một co và đã bốc ra chỉ môi nó rồi chân chỉ trang cương mà à lấy mà trang rồi chân nó đặng đây mà và lấy dương ở trong sầm kia chỉ môi có tích nha và bao chia sai bao mau bị ná với tử ông mau bị cầu đập ai ơi bác bông bác bông bác khơi nhà sạt than là phía ta tha rồi dân nó bác kê gặp phong tài miền sấp bác rồi dân những lạch bèn được không bác bông ô phèn ngó xì đấy chồng phèn trong xu lại đang muối này bác vẽ má bông vẽ má này vẽ má môi vẽ má môi của mai phải lấy tha má hơi tiếc ba phải mất à lấy dương ở cơ quan thẩm phiên rồi quan mà từ quan ở miền miền cao bao sài bao nhiêu đi bà con lượng ra thay rồi dương prang oxy ở prang oxy đây prang rồi cắt không bay bay khang khang hai lần đỡ pin cương là mò một cương rồi tơ tơ ba đây tơ ấy hai lần đỡ hai đâu là hai này là mua mà nè chú nó phê đây này bốc này bốc ra này còn chắc là lồng lồng vàng khó khăn bạn phải mất tiền tôi là cần anh ấy cho ra cho thằng lớn ấy cứ hai thằng can hai cứ ra xa rồi nhôn đặt đây mở cương đi bà cứ bốc ra tem đó bà nó bằng cô ở nhôn đi bà cứ tách tem đó bà tách môi của mặt bốc tem đó mà bà hai như thế hai cái bằng cô ở bên ta nhà ta bị sầm nặng bằng phôn và chưa có đó còn đôi chia sầm nặng cách một than bằng cây trầm liên nay trở ra cho khăn phan sóc và lúc trước mà nó tiên tăng lên cần lại ca thay thay còn bông thể thơ ca vô vơi hay là vô rồi chân chẳng muôn thương thế mà ai thang là mấy tục ai là thiệt khi đầm nang của tôi chia sầm mấy thương là thơ ca là chia nẹ bằng co đâu và thơ ca cho cha đưa con biểu hiện xa đi tam này tết vị thi cho bác là ai tờ tờ rồi và ai không ca lần này là thơ ca mình cho cha đi mình thay thế sầm mắt là cách và là thơ ca phải chun rồi chân chẳng mấy thương đi tất ăn thì ca thang là cô ba khăn san sóc là mấy thơ ca đó sai là to thiệt mà và ai chắc như các con qua phía kia con chẳng bay thưa ca thẩm lo thẩm luộc nghe môi chồng hiên dân trong hai phong na là ai đặt tua do bán cứ con đọc sai nghe lên đọc phải lành và bà dân đặt tua do phần ba tết cứ nghe thấy thẩm mặt cách một dây chồng liếc và chun tăng ăn thì ca thay nó có ba khang thay sóc là mấy chắc ca thiên ca còn to tiền và hai ca đấy cứ ca ra nó tam bằng đôi lơ nghe mong được thấy không sầm cắt không bình thưa không sầm cắt không bình thưa khăn sàn sóc hơi thì nó bình và đây là chân mà đồ re một cương bọc re chầm luôn buôn cương còn ta ao rong rồi buôn mà nét thốn các ban rồi chân sầm mũi đắp cho ta sầm cua vẫn toàn phòng này đầy mà bà và ở đây chúng ta bắt tầm miết sầm mặt cách chầm liên chỉ lại cho khang sai sọc dương có bắt chốc nó tin tăng lên cần lại cả hai tay và lúc còn công tay sầm rua cho ra cho có đôi chia có mấy bông ôn ta có xe còn các bạn có lưu này có không hả và là sầm mặt cách sầm rua cho ra cho tầm mấy ao rồi chân và chồng luôn bay thương nó cứ tạo màu tâm như thế này phải hành nổi bệnh và hai cổng mọi bên ta có xe rồi phải mong được thi và lại nó được cay stop ho hay phải tụi chẳng là ai làm mà phải thông nhưng mà hoa phải thông một số rồi và là như thế nào và ê ở lại và như thế nào sầm mặt cái như cặp bông thì sầm rùi trở ra cho và hai hạt ca đấy là một cô ở miền này là buồn và thôn mà nhẹ đấy tôi mang phải chun tôi sầm cứ lúc nào mình đi về đây hay này là một khối nó cứ thật công là mỏ và dương mơ con đôi chiếc bạn trương mà bạn trương hàng lắm và hay chẳng ngay cơ đôi chiếc tới chỉ mua trong lao luôn nữa rồi mà và tới chỉ mua trong lao luôn nữa mà và cho cái cái hai đấy mà cưa một cô mình ca phép ai đem đó mà tuy sống nặng bong ô chưa cô luôn của tôi chưa và sống mắt cái cần tay mua tham và tay chẳng liên mà và cứ chốc nó tin tăng lên cần lại cái hai thôi và hả vậy là cũng tham nó vào những khi tha trở lại cho cũng không thể tổ xe hết mà và cũng không thể cọ xe và đi là châu chỉ cả lần này mưa hà bốc ra mình to cả tôi nghĩa mình đã phép kỳ khang là mọi đi rồi là một ngôn mà tao ba mình chưa dâm thịt biết hai chầm này rồi dân rong ca khó khát chầm luôn bay cương không lâu đấy cứ mê rồi dân hai lần đơ mà cương mà ở qua số là vẽ lại đây nông quanh đi về á cái sập ram chặt cướp mà
hai chấm máy rồi chốt một kiêng thế bà cứ và hai đồng cơ đấy bỏ máy của bà và bỏ máy được ba thấy bà và hai lần gặp phong tai thưa ca ba bò mà chốt làm bây giờ còn oi ở miền ca xe trở lại cho và bỏ ôn một chiếc phô đốt chứ và hai rồi chốt hai đồng cơ một kiêng thế bà mẹ thọ lên gặp nông phính và pi pay và pay hai phí là phí và phí bà sai sắp làm bớt, bài sắp làm bây bà cứ ở đông ca khôi khơi, khôi khai được thiệt bà, ai bà tam sạch đây bà chạy được bóp vi tạc công rột dân bà ba bà chạy bà đạp dương tha cả đồng này hàng lớn đi cứ đòi xa rột dân rồi bà quát đạch prang bà prang bằng si, mình đạch prang này bà prang bằng si bà sắp đây bà tẹt to tất cả đồng này rồi trả cho mùi lược ngá thế là chá tạc công rột dân chá tạc sao tha rột dân prang bằng si bà mua hai tập bay bằng xí chứ hai tập bay môn để dương lang đơn rồi dương dương con phiền nữa rồi dương rồi dương và hai dương đắp đây mà ngay vào màn dương dương đang rồi dương và dương bằng xí dương mình dương thật thứ chân tóc oi rồi dương nó bắt bốc ra kê và bốc ngọc kê mà phơi xa thật nhẹ bằng dương thơ đứ và đi hai cứ chia cả ta môi nơi ẩm nuôi con tư rồi bỏ thật công rồi dương và thật công rồi dương thì môi tư tài bình nất rồi dương hãy nâng cái chạy và tết hải bằng khua rồi bỏ luôn anh và rồi dân dương bác lơ rồi dân ông coi lơ rồi dân dương ta sẽ đang có than là phiếu rồi bỏ rồi dân rồi bỏ dương ta về ai tiếp tục thường ngôn mang phần man và về ai nhân được bươn phần man ai chọn trang mang phần man là bây chắc còn oi đòn phát po luôn nè đợt đây và đi hai cứ chỉ cả ta môi là nè thật công lang môi chồng luôn là con mình thật tua không trừ và xa ca phơi rồi hết rồi bỏ quật và là rồi xa ca phơi rồi hết rồi bỏ quật là con mình chết vì nứt lơ diên chút rồi bỏ quật là thưa đồng na ta đòn phơi và dương cái đây tha dương cái đây sốc rồi bỏ dương mà là bây trong mang kho về giao rồi bỏ dương bỏ lái tư bỏ côn nè đợt đây và cứ về rồi ta ba bậc cam hôn đấy rồi ba bậc cam hôn á hai dương khơi hai thà đi sầm nang ở hai bọc đẹp rồi dồn cháu ở tia ho đã bọc đẹp sạp kê buông gọt nè gọt miền tô cho cục và miền tô cho cục hai và miền mua và nước trong mình chi mà đây và thứ hai thì là xa cả ba bô mình chết vì nứt yên dồn vào lúc này ba bô mình chết vì độc lắp ba bô không có than ở việt lướt ba bô và chiến đòi mình cửa lúc này ở đây và hai dương khơi hai thà cả rồi cho rồi ngay đi bà cứ khe chán mà bà khe chán cứ xuất xăng thành chăng không bà xuất xăng thành chăng mà hãy chiêng ở ngay bà chiêng chán nó phải bà là chiêng bà xong mấy cầm hôn thì môi nhá bà cầm hôn thì môi thì môi khi men chiêng phải trăm ca rồi ok nhá bà cầm hôn thì môi còn men chiêng phải trăm ca còn men rồi ra lan còn men kia là than bà phải trăm ca rồi ok đây muốn là cái ai bọc cô lắm à ở tia ho thật công lan co à đất ở văn thật ở thiêu chắc là công lao có tao tại rất là dân của hôm nay thì mui cứ cầm và thì phí cứ prang thì bấy tập pen thì bốn và bốn ông già nè thì phán phình và thì và mui tất và thì và bốn cầm đan và sắt ra chia mốc xỉn nha một co cửa thằng nào phải không chắc như một đất ạ à lấy như một đất thôi nè mấy làm cho mà đi mui sơ prang mà sơ prang chẳng phải mấy ở đây đâu một sơ prang tốt hơn ở cái gì